Féminine corporelle lascive, des désirs sans littérature, attirance instinctive dans des fresques entravées, érection létale métaphysique en quête de l'impossible déguisée dans la banalité, le particularisme qu'elles ne veulent tolérer, la connerie qui domine la raison inexprimée inexprimable pour qu'elles comprennent nos désirs, qui prennent au piège nos âmes élucidées, nos esprits discursifs, à jeter au bûcher incendiés par la violence de rhétorique de la bêtise insistante. L'intelligence est trop souvent laide pour être vendable inspiration dans des muses désabusées qui ont chaviré pour s'ancrer à des ports d'inconscience, bites d'amarrage, prison, des passions vivantes, suicides romantiques et idéologiques pour se reposer dans des tourbillons sécuritaires fugitifs, cloîtrés dans une part de réalité mortelle, inhibant le courage, les rêves, la vie, amour caustique, aux lendemains enchaînés dans des horizons s'éloignant, disparaissant libido, activé par le marché de la misère romantique des filles, shootées, abusées sur des trottoirs d'argent à faire des affaires, en montrant ses parties connectées, posture stylisée en première ligne, podium, surfait pour couvrir le décor inique et délabré, l'autre déroutant, par sa confiance édifiée sur l'impensé stratagème habile de l'ego banal colossal, modélisation des comportements au service de l'économie emballée, agémériée, dans des costumes de sociétés insensées, marginalité docile, défilant dans d'autres toilettes semblables, implémentation toxique, mondialisée, généralisée, génome, satellite électrique, magnétique, virtuel. Procédés étudiés, marquetés, diffusés, inséminés, unions équivoques qui cherchent des ports de repos pour marier leurs ombres des amours, en quête de reconnaissance qui s'élancent passionnément, charnellement, aveuglément, pour terminer en drame des modèles féminins agiotés trop sophistiqués pour être vrais, esquisses déambulant fièrement, se croyant achevés canulars existentiels devant se forger. Descendance salvatrice aux obligations, nous créons un sens des romans. Des romances pour écharper le temps, la vérité anicroche sentimentale du mal-être, de la tendresse dépressive, se prostituant au marché des cœurs brisés, crève-cœur, aux regards tombeaux attirants, dépendances imaginaires qui quémantent un peu d'estime vitale, inadvertance ivre, qui draguent l'inconnue mielleuse. Attaches tremblantes dans des regards vides, pleins d'élucubrations espérantes, des paroles enchanteresses pour un peu d'ivresse lubrique, et écrire des livres de romances roses qui prennent feu. Le lendemain à jeun au matin, le dialogue qui crève les rêves, opuscule allégorique, sapience d'égout au goût de haine et de chagrin, apôtre athée, sagace, bucolique, orateur, impossible, s'asphyxiant dans les profondeurs des nuances de l'infini douteux. Nos attitudes imperturbables glacées d'un acteur fatigué la démission qui nous fait cultiver intensément notre malheur, le temps qui s'endeuille de vie de passion que l'on précipite aux oubliettes, lascivité veule de complaisance, le vide absurde, l'absurde vide qui nous emmène dans des ambulances des corbillards de vie. En mode préparatoire pour la morgue, la seule certitude mortelle, la dernière révérence sentence d'un examen raté qui ne s'est point phrasé, châtré sous la pression. La censure animale blessée dans des errements suppliants, soif d'autosatisfaction pour fortifier des forts intérieurs fuyards du tribunal moral de grands hommes, enfermés dans des petits inassouvis, la solitude qui n'a aucun sens lucide à continuer son chemin. Le sommeil au secours des vertiges qui ne voudraient plus se réveiller, vision-projection du dépérissement de la faim, que l'on peut abréger à force de désespérer, il manquera peut-être le dernier chapitre, résistant à nos mémoires sans intérêt, les romances avariées du temps dégradant, lassitude de répétitives rengaines malsaines, la nuit, le silence qui inspire la vérité. La pensée, l'action instantanée qui défie la sagesse, la billevesée qui nous irrite, bourde parolière. Sous l'impulsion de la frustration du bon sens, désirant s'exprimer n'est point, se faire comprendre, cognition d'expérience loin des études, abrutissant la pensée et formant des systèmes asservis, des impressions qui font des préjugés, des jugements, des jurisprudences désœuvrées. La majorité massique qui se rallie à la conconcussion mièvre, usure, prématurée, des combattants lacérés, des sentiers lumineux, la raison qui bastonne au bistrot solitaire multipolaire, table tournante courtoise. D'avis de nuances, d'inconstances, de contraires, des idées brumeuses qui ne peuvent s'exhaler, faute de conclusion dans le labyrinthe épais des dissonances de l'infini. Un dernier voyage dans la foule ensanglantée, atomisée dans ce triste monde, il ne nous reste qu'à être égoïstes, chacun pour soi dans l'épouvante.